hloov pw, nrog pw tsob ntoo no coob tiag. Coob tiag, coob tiag li. Pw saum tsob mab qham no na. Coob tiag. Noog tuaj exercise qhov no na. Pw saum no. Coob tiag tiag. Tsob mab qham no co qhov koog no na. Tsob ntoo no ib tsob ntoo phi xiab ne, nyob rau Vaj Vias na, tsob ntoo no. Kuv ntseeg tau hais tias ntawm no ib thaj chaw zoo heev, rau qhov tias tsob ntoo no kiag xwb noog los pw coob tiag tiag na, ntshe ntau phav tus na. Coob no na. Ho cov tsev so ntawm no los qhuav coob tiag tiag, puv nkaus xwb. Coob tiag, nej sim ntsia, coob tiag tiag. Tsis tau pom tsob ntoo noog coob no na. Cov ya twb ya coob npaum ntawd lawm, cov los tsaws no tseem, cov nyob saum no coob npaum ntawd thiab na. Coob tiag. Tsob ntoo no ib tsob ntoo phi xiab ne. Tus tswv no txhaj ab no ntxiv nws muaj hmoo heev, rau qhov tias thaj chaw no nws yog ib thaj chaw uas ua lub cov tsev so tham ma das no na, tab sis neeg mas coob tiag tiag, tsis muaj hoob vaab li na. Peb tuaj pw tau muaj ib hlis ntau no, neeg coob tiag tiag li. Thiab muaj neeg tseem pom tau tias tsob ntoo no ib tsob ntoo uas neeg coob tshaj plaws pw thiab. Muab hais mas tsis txawj pha nas li. Tsheb no cov peb caij na, tsheb no. Tag kis peb coj qhua nce mus rau Luas Npas, tag kis. Tsheb no na. Tsheb mas nres pawg lug xwb, tsis tau los lawm, tam sim no ib chim mas lawv los. Noog pw tas lawm, nres pawg lug xwb. Ces txhua phom kev tua mas yog ib phom poob coob heev. Rov qab pib yaj dua. Ces no ntshe nws tab tom exercise xwb no. Coob tiag tiag. Ua cas nas noog twb tsis txawj hais lus li Hmoob, nas noog twb tsis txawj ua vaj ua tsev, zeb tsev tsua, ib yam tib neeg. Ua cas noog ho txawj sib hlub, noog ho poob npoj los ua tsheej paib no los pw tau ua ke li no. Ua cas peb Hmoob los sis peb tib neeg twb txawj ua vaj ua tsev, twb ua tus dav hlau ya ua tus tsheb khiav, peb Hmoob tsis, peb neeg no cas tsis txawj sib hlub li. Tsis tsim nyog peb los ua neeg tiam no. Tej nas tej noog tej, luag twb tsis txawj ua vaj ua tsev, tsis txawj ua dav hlau ya, tsis txawj tsheb khiav, luag twb txawj los poob npoj, luag twb txawj coj los nyob ua ke, luag twb paub tias tsaus ntuj zus yuav los pw ua ke thiaj sov siab sov ntsws. Npaum cas tus noog los pw ua ke nws thiaj zoo. Ces peb Hmoob cas tsis sib hlub li. Peb tib neeg mas tsis tsim nyog los ua neeg li lauj.